Fjölmiðlamaðurinn Sigurður Þorri Gunnarsson, eða Siggi Gunnars, heimsækir í dag og á morgun alla grunnskóla Akureyrar með fyrirlesturinn Vertu þú sjálfur. Við ætlum að líta inn á fyrirlesturinn hér í Oddeyrarskóla. Hvað fær þig til að setja saman þennan fyrirlestur? Það var nú þannig að Pétur Guðjónsson, sem er viðburðarstjóri Verkmenntaskólans á Akureyri, kom að mála við mig í haust, fyrir haustins að, og bað mig að setja fyrirlestur saman fyrir mannréttindaviku sem var verið að halda í Verkmenntaskólanum. Og þetta er svona hugðarefni sem er mjög nærri, þetta er svona að samþykkja sjálfan sig og þykja vænt sjálfan sig. Og ég ákvað að setja saman þennan fyrirlestur sem heitir Vertu þú sjálfur. Og það heppnaði svona vel þarna uppi í VFM og þá fannst mér bara að ég þurfa að fara með þetta lengra. Og ég er búinn að fara með þetta í einn framhaldsskóla fyrir sunnan sem ég var í VFM og núna tóku þessi samtaka sem eru foreldrasamtök hérna í grunnskólanum á Akureyri og báðum að koma og tala í öllum grunnskólanum og ég náttúrulega gæti ekki sett nei við þessu tækifæri að fá að koma og tala við unglinga hérna á Akureyri í mínum heim og bæ og fjalla þetta efni sem að stendur mér svona nærri. Og hvernig hafa viðbrögðin við fyrirlestrinum verið? Algjörlega frábær. Í dag er ég búinn að fara milli þess að vera hlæjandi og hálf skælandi. Búinn að fá frábær viðbrögð frá krökkunum og þau spyrja alls kyns spurninga og eru mjög opin og ég svara öllu. Ég segist ekki eiga nein leyndarmál, ég á einkamál en ekki leyndarmál og reyni bara að svara öllu vel og svo hafa komið líka málið við mig eftir fyrirlesturinn og sagt hvað þetta skiptiði miklu máli og hvað mér fannst gaman að heyra þetta, þannig að það skipti mér alltaf miklu máli og viðbrögðin verið alveg frábær. Og sem ég segi, ég er maður svona hálf klökkur bara. En hverju skiptir það fyrir unglinga? Ég myndi að heyra það sem þú hefur að segja í þessum fyrirlestri. Sko, ég er að fjalla með þessum fyrirlestri hvernig maður er að vera maður sjálfur og það eru svona 2 æviskeið sem ég tala í fyrirlestunum sem maður er frábær í að vera maður sjálfur. Það er annars verið þegar maður er krakki, svona upp á 5-6 ára, þegar er ekki búið að imprenta í mann fordóma eða einhverja svona að maður geti ekki gert ákveðna hluti og sjálfsmyndin er orðin farin í alls kyns flækjur þegar maður eldist og svo þegar maður er aftur orðin gamall, bara komin yfir 75 áttræður og þá er maður búinn að læra það að álit annarra skiptir ekki miklu máli. En það er akkurat þetta bil á milli 5 ára og áttræðs sem er svo erfitt og sérstaklega þetta tímabilið sem maður er unglingur af því að þá er maður að mótast og við erum að mótast á hverjum einasta degi. Og ég held að þetta skipta alveg gríðarlega miklu máli fyrir krakkana að einhver komi, svona eins og ég, sem er búinn að gangi í gegnum ýmislegt. Ég segi mína sögu, hvernig ég lærði að samþykkja sjálfan mig og þykja vænt sjálfan mig. Og er svona að reyna að segja þeim að það er allt í lagi þó að þau tilheyri ekki því sem að talið er normal, þó ég trúi ekki að sé til neitt sem heitir normal. Það er bara til algengir hlutir. Og ég reyna að segja þeim það er allt í lagi. Maður á að taka bara sjálfan sig sátt og elska sjálfan sig og það held ég að sé skiptir miklu máli fyrir þau að heyra vegna þess að á þessum aldri er maður nú heldur betur að efast sjálfan sig og svona, já, að reyna að mótast, sko. Þannig að, já, ég held að þetta skiptir miklu máli. Þess vegna finnst mér svo gaman að fá að koma að tala. Ég talaði í grunnskólum, framhaldsskólum sem er aðeins eldri, sko, en fá að koma að tala við þennan aldurshóp og eftir viðbrögðin í dag, þá sé ég það er algjörlega mikilvægt. En þetta er svo mikilvægt fyrir alla, líka. Að heyra þetta, að læra að elska sjálfan sig. Ég er að fara að halda opin fyrirlestur þetta fyrir foreldra og þetta á ekki síður erindi við það sem er eldri. Þegar við erum öll að ströggla við þetta hverjum einasta degi. Er þetta eitthvað sem þú hefði viljað að hefði verið lögð áhersla á við unglinga þegar þú varst yngri? Algjörlega. Bæði náttúrulega er ég að tala, mín saga tengist náttúrulega því að ég hef þurft að koma svona og samþykkja mína kynhneigð og samþykkja hver ég er í raun og veru. Það er mín saga inn í þetta, þó að þessi fyrirlestur fjalli ekkert endilega kynhneigð frekar en eitthvað annað, en það er mín saga. Og þú veist, það var engin fræðsla, það var engin svona með þessa sögu sem kom að tala við mig þegar ég var ungur. Og Guð minn góður, hvað ég hefði viljað að einhver hefði komið og sagt, herru, þú ert ekki það sem allir eru, eða þú ert ekki það sem allir eru, þú finnur ekki í þessum kassa sem flestir finnast í því. Það er bara allt í lagi. Það sagði það ekki við mig þegar ég var unglingur. Og ég held að óska þess að eitthvað svoleiðis hefði verið gert og það er ekki nema 10 ár síðan ég útskrifaðist, það er rétt rúm 10 ár síðan ég útskrifaðist úr grunnskóla. Og svona að lokum, fyrirlesturinn, hann heitir Vertu þú sjálfur. Hvernig gerum maður það? Hvernig verður maður sjálfur? Nú eins og ég hef nú sagt í fyrirlesturinn, sko, ég er að messa yfir fólkinu alveg hægri vinstri og eins og þetta sé voða auðvelt að vera maður sjálfur og það er engin töfralausn. En maður verður að fyrsta lagi að þekkja sjálfan sig og viðurkenna fyrir sjálfan sig hver maður er í raun og veru. Ég hef verið að gera það, þú veist, ég er hommi og ég elska það og ég er að díla við kvíða og það er bara svoleiðis og ég nota þessum styrkleika, ég er feiminn og ég er feitur og ég held með Sunderland í enska fótboltanum sem er hræðilegt. En allt þetta gerir það sem að ég er.
og ég elska það og ég viðurkenna það og ég er tilbúin að tala aðra við það. Þannig að leið þú þekkir sjálfa þig, ert búin að viðurkenna sjálfa þig og þekkja veikleikana og styrkleikana og elskar það báða, þá ekkert mál að vera maður sjálfur og bara vera opinn, þú veist. Reyna ekki að leyna neinu, þú veist. Eins og ég segi alltaf, fólk getur átt sín einkamál en ekki sín leyndamál. Og stattu með sjálfum þér, það er eins og hvetur krakkarnir til að gera. Já, standa með því sem að þau vilja gera. Þú veist, ég hafði stóra drauma þegar ég var krakki á Akureyri. Þú veist, mér langaði að fara í meistaranám í mínu fagi út í Bretlandi. Mér langaði að vinna fyrir BBC og fara þar inn og kynnast því. Og það var alltaf sagt, þú ert bara í vaffum á Akureyri, hvað heldur þú náir því? En þú veist, ég stóð bara með mínum draumum og mér tókst að gera það. Þannig að fólk á alltaf að standa og krakkarnir að standa með sínum draumum, það sem þau vilja vera og ekki láta neitt segja sér að þau geti ekki orðið það sem þau vilja vera. Og líka standa með, þú veist, sínum gildum og því sem þau vilja gera. Ég segi það einmitt í fyrirlesturnum að ég hef tekið margar góðar ákvarðanir og margar slæmar ákvarðanir, en einu ákvarðanir sem ég hugsanlega sé eftir eru þær ákvarðanir sem ég hef tekið til þess að þóknast öðrum.